Takam amai kumrígsudung, silokké anu video sopé, ngo Gulap Payeng bí nolukké appíng kayanam Gulap Payeng Vlog YouTube channel sopé nolum appíngém kumrígsudung lékoda. Odokké jihetu dek din kikabo ngo mane field gíkíkumanama, running mokítokumabo, émpila mane siro field so gídung. To ngolukké agotké field é change ka, émpila so ngolukké Rohali so school field é idé. To ido ngolu silo dukkap gídungku, mane jihetu tani kamang silo, je aru gíyéna, to ngolu aru gípol dung, to donyi sin salen kabong. Nolu kapadopé, donyi salen kabong, aru hole dung tinijon ko. To ngoluk sarijon gídung, silo dugyékung, so dukkítokuma duglai, so duglamasang kinmang aru long jump sumpanama. Mane sumkítokuma dek din kikabong, so silo kolokké arombo ebona. To nolu kapang idupé field sé. Ekdom dong, sariko track dekko kaira. Long jump sumkodé. Bolokké sumpayé, idapé aru édé dung, sina bukodé. Odo rui rui do émpé dugla gíyéna, hulu émpé. Hulu guri guri la. To ido mane badminton gom kelli da, hulu dung. Nolu kapar so kapa so kinma. To donyi da kaipé. To sidé ngolukké anu field é bona, so school field é. Ngolu student system pé dungmo rakbona, akuma mula okai dungmomang. To ngolu silo, ngo silo first dukkíyé, ngolukké agotké field é, anu ruidok field é nolu katunga yapé seko seko katunga ji, édém mane duggutokumang besiko. Aru so am gadam langkula alka alka jegalo mane field ém bonaisitokubona, mane ekdom am nom gatpak tobo supa alka alka jegalo field ém bonaisupé hijikang. To norak rédam lappung panama aro dukpanam. To ngolu sin bonaiyé. To émdaggom ngolu idam dugyéna. To ida botta raktung. Ida gatsum ko botta rak nolu kapang. এইটো গছটো ধুনীয়া লাগে দেই। বাহ। To guys, aru lakkung ko dungara bo. Dek din ko dukkítokuma bo. Aipé ngara. Hangka sakira kaipé. Dungmap dutokum. Hengmang gram kidungai kubo. Aipé kosto rak first tuksa rokuro. Aipé kosto rak. কিবা পাইছিলোঁ, কল চলো নকৰোঁ, মোৰ ৰিচাৰ্জ নাই। ক'ত পাইছিলি?